I le ava tele ma le faaaloalo e solituina ai le maualuga o lo tatou atunuu o lo o maimoaina le tautua a le EFKS TV, ia e ofo alofa atu ma faafeiloai atu i lau maimoaga. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le galulue. O lea foi ua tatou i ai i le siuofeau ma galuega o lenei vaiaso, ia e le taumate le tele o tiute ma faiva sa aga i ai lo tatou atunuu, ia a o lea lava ua tatou tuta i mautaga ma tatou i ai, ia, i le taunuuga manuia, ia, ona o le agalelei mai o le Atua ma Lana faasoa. Faatalofa atu ai Samoa, e le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao. O lea ua maimoa mai lo tatou atunuu i le laulau nei, ia, o nisi foi o tamalii o faleupolu o lo tatou atunuu, o lea lava e aumai le latou fesoasoani e ala i le tofa tatala, o le faautautaga fetuunai, ia, i le tatou mataupu lava o lo o laualuga i ai talanoaga i lenei vaitau, e faapea mai ua sosofa e le Faamasinoga le faavae o lo tatou atunuu. O le popolega aemaise o le atugaluga o lo o i le auaunaga a le EFKS TV aemaise foi o tamalii nei, ina ne i avea le se ma mea mamafa, ia pe avea foi le mea le sao e fai ma mea moni. O le ala lea e afua ai ona faatulai lenei faatalanoaga, ina ia avatu foi le pitolaau a le Tulafono ia ma i latou o lo o lagolagoina le Tulafono ma le Faamasinoga a lo tatou atunuu. O le tatou laulau nei, o lea ma te soo ma le Afioga i le Matua Usoalii, le Afioga a Afamasaga, le Afioga a Toleafoa Faamatala. Soo atu ai o le fetalaiga a Saleaula Vaaoao, ia, o ia o le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le la itu o le tatou laulau, ia e le toe tau faailoa, le Susuga i le Leiataua sa avea ma Peresetene, ia o le Sosaiete Loia, o ia o se alii loia faauuina i totonu o le tatou atunuu, o lo o faaauau lava lana tautua i le Sosaiete, ia aemaise o le Faamasinoga. Ia afio mai ma tala mai aao, seia le tofa ma le faautautaga e faafeiloai Samoa, lele ua matamata nonofo lana tapuaiga, ia a outou alota aua le tatou mataupu i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, le paia faatafa o le Ofisa o lo o faapea ona faauluuluga o le tatou Televise 2 le EFKS. Ia, o lo o seei mai ai tapuala e logologo puialii le mamalu o le atunuu. Ia, faafofogaaga foi a Samoa potopoto, lea lava ua afio mai foi tamalii nei e tautua lo outou mamalu. Ia manuia tele foi ia faamoemoe o lenei polokalame. Malie. Malo, faafetai. Malo fetalai Saleaula, o lea foi ua piiama le saunoaga a Afamasaga ma le Susuga ia Leiataua, ia aua le atunuu pele ma lana fita faafogafoga. O le agaga faafetai, ua maua mai le laolao o le Susuga i le Alii Loia. Tele lava o tatou faatalanoaga, ia o le tofa ma le faautautaga e le gata o matai o le tatou atunuu, ia a o tamalii foi ma failauga o lo o i ai lo latou silafia ma le malamalamaaga i le faavae o lo tatou atunuu. Ae o le auai mai o le Susuga i le Alii Loia, o le a faamatala atili ai nisi mea ua le, ua pupuu o matou lima ma pupuu o latou aao ua le oo i ai, a o lea la e manino i ai i le po lenei. O lea la e faafeiloai atu ai ma faatalofa atu i le Susuga i le Leiataua, ma o le a amata mai le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. Leiataua, ia, ua ia Samoa le tala. Ua i luga o le upega tafailagi, ua leai se itu o le lalolagi e le matamata mai ma vaavaai mai i le mea lea ua tupu i lo tatou atunuu, i le mau a ni tagata toaitiiti. E faavae lau tala i le mau a tagata toaitiiti, ona o lea ua mafuli le atunuu e lagolago le faigamalo o lo o tulai mai nei. Aumaia le tofa i lau susuga i le alii loia, e faavae lea taofi ua sosofa e le Faamasinoga le faavae o lo tatou atunuu. Pe o le fesili muamua lea, atonu e i ai nisi fesili, ae aumaia le tofa i lau susuga i le alii loia. E faavae lea lagona. E i ai se mau e faavae ai pe taulavea ane ai lava le faaupuga lea ua sosofa le Faamasinoga le faavae o le tatou atunuu. Faafetai mo le faafesili lau Afioga Tapuala. Ia, e faatalofa atu foi i le maimoa faafofoga mai o le tatou atunuu. Malo lava le soifua ma le lagi e mama i lenei itula o le aso. Ia, ae tusa ai ma le faafesili i le mau lea faapea ua sosofa e le Faamasinoga ia le faavae o Malo Tutoatasi o Samoa. So o se fesili lava e e faapena lona aumaiga o se fesili i se tulaga tau Tulafono. I lou lava matau, e tatau lava ona aumai faatasi ai ma se mau e lagolagoina lena tuuaiga, o lena manatu. Ua ou fiafia lava ou te matamata i le faatalanoaga i luga o le polokalame lenei, Tapuala, faapena foi ma le talanoaga i luga o isi foi ala faasalalauga. E oo mai i le taimi lenei, ou te le i maua lava se mau e lagolagoina le manatu lea, ua sosofa e le Faamasinoga le faavae o le tatou atunuu. O le anavatau lava ia o le Faamasinoga ma le faatinoina o lana galuega, o le lagolagoina, o le faamamaluina lea o Tulafono e pasia e le tatou Palemene, e aofia ai la ma le faavae o le tatou atunuu. O le luitau pito i sili lava lena ona taua mo le Faamasinoga, ia faamamaluina, ia faamausaliina ia tatou Tulafono aemaise o Tulafono Faavae. Afai la e i ai se fesiligia, ua i ai se isi na te fesiligia le sao, le faamaoni o se faamasinoga, o se faaiuga o le faamasinoga, o le auala e fesiligia ai, o le toe ave i le faamasinoga e toe iloilo ai se faaiuga ua uma ona faatinoina. Ia, e oo mai i le taimi nei, e le i i ai lava se tulaga faapea ua faatinoina. E le i i ai la se mau o se molimau e mafai ona lagolagoina le manatu lea. E pei o se tali faavavevave, se tali faapuupuu lea. Ia atonu o le a toe tatala atili ia le mataupu i le tatou talanoaga i le aso. Malo, malo saunoa Leiataua. O lea ua taoto i paga ia le saunoaga. A fia fesiligia, toe ave i le faamasinoga. Atonu lea foi na oo i ai saunoaga a tamalii nei, peitai o lea ua pei ua mamafa le aumaiga i le po lenei, toe ave i le faamasinoga. O lona uiga la e le sao le mea lea o le faauiga ma kami solo age faauiga a le tagata ia i tua. O le maninoga lava o le mea, o le toe ave i le faamasinoga e aumai le faaiuga. O le uiga o le faamatalaga, le mea lea o lo o fai nei e le HRPP i lo latou taitai ma o latou sui, o lo o faapea mai le latou mau, o le mea sao le tatau ona i ai, o le mea le tatau ona i ai, o le mea le tatau ona i ai. Lona uiga e le sao ia lafoga, e tatau lava ona toe o i le faamasinoga. Ia Tapuala, atonu e tonu lava le tagata i ona manatu. Ae a tatou o loa e iloilo le Tulafono, o lo o aumai lava e le Faavae ia le taatiaga ia ma le aiaiga e tasi lava le itutino o le faigamalo faatemokarasi e mafai ona ia faauigaina ma faamamaluina le Tulafono aemaise o le Tulafono Faavae. O lo o i totonu lava o le Faavae le faaupuga o le Faamasinoga Maualuga e ana le aia lena. O lona uiga, po o a lava ni lafoga e fai i tua, po o a lava ni manatu ma ni taofi e tatou te nonofo ma tatou, e tatau lava ona tatou faaaloalogia le faaiuga lea ua tuuina mai e le Faamasinoga. Aua o le Faamasinoga lea ua faatuatuaina e le tatou Malo ma o tatou tagata, o ia na te faia le faaiuga mo le faapupulaina o le tatou Tulafono Faavae. Ia, ma o le malosiaga lena, e leai se isi itutino na te umiaina le malosiaga lena, ua na o le Faamasinoga. Na o le Faamasinoga. Se i aumai lava se tofa i tamalii nei ona toe agai atu ai lea i lau susuga Leiataua. Afamasaga, o lea e faamautu lava le mau lea tou te aumaia, o le Faamasinoga lava e faamatalaina. Ae faafefea aiatatau ia? Pe o lava i le Faamasinoga? O totonu foi o le Faavae ia ma tatou Tulafono, la e tau mai ai aiatatau. Ne i te i ua, ne i te i ua fai se aga foi lele e manatu ai lava le tagata ia. E faaali lona aiatatau. E fai mo le aiatatau, e le se aiatatau le mea lena. O le tetee. O le tetee ma le fouvale pei lava ona saunoa le susuga i le alii loia le afioga ia foi ia Leiataua, o la e faataoto mai lava ia auala foi. E lea na tatou talanoa muamua foi i ai, e i ai le step muamua ma le step lona lua. Ia a uma loa ia step na, e le faapea o le a fai O le a faifai ai avatu loa lau mataupu e pei ona saunoa i ai, ua uma step e faataatitia ma uia ala o le Tulafono. Afai loa ua uma, ia lea e malie lea. Ua lava i ina. Ua lava i ina. O le isi mea ia manatua, lea e le i oo i ai le saunoaga ae manino lava, o le O le ina ia mafai ona faatino ma le amiotonu ma le atamai ma le poto ia le galuega lea faamasino, a o latou ia o lo o i ai le tomai faapitoa. Lona lua. Na aoaoina ai. Na aoaoina ai, sa galulue ai, e le gata, e le faapea na ona sau lava ma ma ua uma ona aoaoina faamasino loa, leai. E umi lava foi le taimi e faatulaga, o lea e silafia, atonu e oo i se taimi ona saunoa lea o le susuga i le alii loia, e umi lava se taimi ona faatoa mafai lea ona tofia oe faafaamasino, ua lava foi lou tomai, e le gata o le tomai aoaoina i Tulafono, ia a o le poto masani. I le faagaoioiga o galuega. Ua ua i ai ia te oe le, ia ona, ona tofia lea o oe, ae le gata ina tofia e faapenei, tofia foi oe, ae i ai ma le puipuiga. A, ia na e silafia, tulaga sa, sa aumai ai a tofia se faamasino, e tuu tuu foi le e uma lava seiloga ua malolo. Aisea e fai ai lena mea? E puipuia ina ia mafai ona faatino la latou galuega i le agaga faamaoni ma le leai se mea e fefe ai. O lona uiga e le faafefeina e le Malo pe te i ua tuli oe, pe te i ua tipi lou totogi, pe te i ua e afaina. Leai. Na e silafia, ua uma foi ona faataoto e le Faavae, e faatoa mafai lava ona aveese se, se faamasino pe afai ua i ai se solitulafono matuia e le Palemene. Po ua gasegase foi. Po ua gasegase, e, o vaega uma lava na e faataoto mai le Faavae. Ae o le a le fuainumera? E le e 2/3 o le Palemene na faatoa mafai lea ona aveese. E le faigofie le mea lena. Na e silafia, na o Samoa lava o lea ua aumai po o le 2/3 pei o se mea foi lele o se mea masani. A o le tele o atunuu o le lalolagi e le maua se 2/3. O lea sa popole ai tatou ona o le mea lea ua maua le 2/3, ia ua na o le fai lava sui le faavae, sui le faavae. E mafai foi ona faatea ai ia ia faamasino. Pei o le mea lea na faatea ai le le suetusi a le Malo. O lona uiga o le tala lea e taumulimuli atu ai i le saunoaga manino a le susuga i le Loia, e le gata o lea ua uma ona faataoto mai ia ia Ofisa o Faamasinoga, e pau lava lea e faalogo i ai. Malo. Lona lua, ua uma foi ona puipuia ma tapenaina lelei ina ia mafai ona fai le latou le latou galuega ma le ma le faamaoni ma le aunoa ma le afaina i pulega foi lea faapolokiki po o se faava tagata, tulaga uma faapena. Ia o le faaopoopo atu lea i le vaega lea. Atonu e toe faaopoopo atu se taimi. Ia, lelei. Ae o le tali atu lea e mulimuli atu ai i le saunoaga a le Afioga ia Aliiataua. Saleaula, fesoasoani mai i le vailiu lea ua tatou oo i ai. Faafetai. O le tulaga lea na saunoa ai le Susuga ia Leiataualesa, faaopoopo foi le Afioga i le Matua o le Usoalii, e saolele lava. A i ai se mau, ona momoli mai lea o le mau, pe tusa foi ma le paega o le Faamasinoga. E le aumai se mau ina ia faalogo mai le Faamasinoga i lau mau. E toe ave foi e toe suesue. Lea la avatu le faataitaiga. Ina ua maea le Faamasinoga lea i le Faamasinoga Maualuga, a, le High Court, Supreme Court, ona aumai lea, ua faiaina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, ae e ui o lea, la i ai le siusiu foi lea, pe afai la e le faaga, e le galueaiina e i latou le vaega lea, ona foi loa lea e faaauau ia le tautoga, a, lea na faatauto i le faleie, lea na tatou o loa la ia lea i le apili, na tatou i ai uma i totonu, sa i ai le QC a le HRPP, sa i ai le QC a le AG, sa i ai le QC a le FAST, na i ai foi la le QC a le Sosaiete o Loia, e fa QC na tou silasila i ai, a o sau i luga o le Zoom. O lona uiga, ua mafua ona aumai QC lea, lea ua siisii, ua le i le Maualuga le level lea ua i ai. A lea ua tuu loa i le Court of Appeal. O le mau lava lea lea na aumai i le susuga i le loia, saolele lava. Avatu loa le latou mau, fai le iloiloga, Toetoe a 2 vaiaso na tatou faatali ai, ae aumai le tali, o lea ua manumalo ia le faatautoga. Ae silasila la, o le mea sili lava na ou faanoanoa ai Samoa, ma e le o po malae i la outou silasila, tainane foi tamalii ia ma le susuga ma le Afioga ia Tapuala, e aumai ua manumalo le, le tatou faatautoga, ae amusia. O upu nei, Oe! Ua faatauto i le faleie. Faatauto i le faleie. Ua faatauto e le ulugalii i Savaii ma le teine itiiti. A, faauta foi lea ua amata ona toe tauemu le faaiuga a le Faamasinoga. Le mau lea na latou avatu ae tete'i. Ona e faataoto uma mau ia i totonu o le Faamasinoga, e le taoto i le FAS, e le taoto i le HRPP po o ai se itu, pe taoto foi i se isi lava tagata, pe tuu foi i le QC, leai. Vaai la i le paleni lelei o faiga o le paega o le Faamasinoga. Ona fai lea o le iloiloga i se taimi umi ona fai le Faamasinoga, o se taimi umi na tatou talia ai lupe pupula ma faaali mai le faaiuga. Aumai loa, lea la ua toe, toe foi lava e faaaoga le faatautoga. Muamua, a pe a tatou vaai i le, i le, i le, i le mea lea na aumai i faatautoga, ona o le aso e 45 ai aso. O fea e aumai ai le 45 aso? Lea na saunoa ai le loia, le faavae. Faavae. O fea na aumai le faavae? Na aumai i totonu o le Palemene. O ai na faua le Palemene? Na fau e outou tuaa, lea ua tofa mai tia. O tumutumu ia o atunuu, o le atunuu. E le i fauina e se tamaitiiti tulou, e le i fauina e se taulealea fai maumaga. Leai. Na fili mai i latou o lupe na faia i le fuifui o tumutumu. O lona uiga, e le i faatumutumulima Samoa le fauina o le tatou Faavae. A o lea ua i sa. I, aisea? Ona ua malolo Ana seanoa malolo faatamalii ma talia le faiaina, se manu e leai nisi lafoga. Manatua foi la, lea o le a faauma atu loa lau tala i le vaega lea. Na uma foi ave i le Court of Appeal ia le isi foi vaega lea tatou faiaina ai foi le FAST. Na tatou inu lava i ai lea na atoa ai lea o le ono lea fai mai e ono lava ia tamaitai. A, leai ma se se Talia le faaiuga. Talia, leai ma se saunoaga na tali aaina ai e le Afioga i le Tamaitai Palemia, po o tatou taitai, po o se isi lava. Na gugu aisea? Lea. E mamalu le Faamasinoga Tapuala, o le Faamasinoga o le Faamasinoga na ioe uma ai le atunuu na filitagaga, ma o lea ua maua ai le tasi lea. O sina vaivai lea e lafo atu i le tatou mataupu. Ua manino auofala, o lea e soofau lo outou tofa faaali i lenei vaega o le tatou kalama, a ua aumai loa le faaiuga o le taunuuga lena. Ma e le o faakagego le silasila a le Faamasinoga i mataupu ia o lo o avatu. Lau Susuga i le Leiataua, o le fesili la lea ua tulai mai, aisea lava e taua ai so o se tagata le faaiuga a le Faamasinoga e aumai? Aisea e tatau ai ona faalologia? Pe ona o Faamasino e maualuga atu, pe ona o le tomai ua fuaa i ai, pe i ai nisi mafuaaga e ala ai ona taua le faalologia e oo lava i a outou afioga. Pei foi la le mea lea na aumai e Saleaula, ina ua aumai le faaiuga ua malolo le FAST, e ui lava i o tatou mafaufauga ma le pei ona e saunoa, ua taoto uma manatu, faalologia le faaiuga ua aumai. Ae pei e foliga mai ai latou ia e taufetogi lava i le Faamasinoga. Aisea e taua ai le faalologia o le faaiuga a le Faamasinoga? Faafetai Tapuala. E taua le faaaloalogia o le Faamasinoga ona o lea ua uma ona taliaina e o tatou tuaa ia le ituaiga faigamalo tatou te faimalo ai. O le faigamalo faatemokarasi. So o se faigamalo faatemokarasi, e le mafai ona manuia ma nonofo filemu tagata o lena faigamalo pe a faapea e le faatauaina ia le maioio o tafa ia e tolu o le faigamalo, o le Pulega Faatonu, o le Kapeneta ma lona Executive, o le Palemene, o le Fono Aoao Faitulafono, ia ma le tafa lona tolu, o le Faamasinoga. A faapea e feaiaai mea ia e tolu, ia e le mafai ona manuia se faigamalo faatemokarasi. O le taua la lena o le maioio lava o le vaega o le faigamalo ma lana puleaga. O le puleaga la o le faamasinoga, o le faapupula ma faauiga o Tulafono o le tatou atunuu, lea e pasia mai, lea e fafau mai e le Palemene, lea e tapenaina e le Kapeneta, pasia e le Palemene, faauiga loa e le Faamasinoga. A faapea la e tatou te le faaaloalogia le Faamasinoga ma ona faaiuga, o lona uiga ua tatou le talia lava le faatemokarasi ma tatou le Faigamalo na ioeina e le matua. Ituaiga faigamalo lea sa ioeina e o tatou tuaa. O le, o le, le, o le, o le tulaga le manuia lena pe a, pe a oo i le tulaga ua fesiligia lava e so o se isi ia le, le faaiuga e fai e le Faamasinoga. A o lea foi ua uma ona saunoa ia le matua o le Usoalii faapea Saleaula i puipuiga o lea ua uma ona tuuina mai i totonu o le tatou Faavae, ia puipuia ai tatou mai le ituaiga faamasinoga e le taunapa i le manuia o tagata, o le faamasinoga e le taunapa i le i le fai o faaiuga ma le faamaoni ma le amiotonu. Lea o lo o i totonu o le Faavae. E faapefea ona filifili ia se faamasino? E filifili mai tagata ua agavaa ma ua latou ausia ia manaoga o lo o i totonu lava o le Faavae. O tagata ua sili atu nai lo le 8 tausaga talu ona galue faaloia i totonu o le tatou atunuu, ia ua ua lauiloa i le i le tulaga o le galue lelei i totonu o le o le galuega faaloia faamasino. Ia, o tagata e leai se, e le ila lona talaaga, e leai sona, leai sona pona. Leai sona pona. O tulaga uma ia e silasila i ai le Malo, ona faatoa filifilia ai lea o se tasi e fai ma faamasino. Ia, ma ua, ua saunoa atu ia le Afioga ia Afamasaga i isi manaoga o le Tulafono e puipui ai tatou mai le i ai o se tagata e le agavaa i totonu o le Faamasinoga. Ia, i le taimi nei, faafetai i le Atua o lea ua tatou maua se faamasinoga o lo o tagata i tagata e talafeagai ma agavaa i le i le tofi faafaamasino. E le fesiligia ia le agavaa o tatou, ma afai foi e i ai se tagata na te fesiligia, ia ou te fesiligia la le mafuaaga ua fai ai lea lafoga. Ia, ma e po o fea ni mau, o fea ni mau, ia e lagolagoina ai sea manatu, sea taofi. Ia, ae faafetai o lo o tagata ia le tatou faamasinoga i ni tagata e agavaa. Ia, ma e a faapea e tatou te talia le faigamalo faatemokarasi, e tatau foi la ona tatou talia ia le idea lea i totonu o le tatou Faavae, ia independent, ia tutoatasi le faamasinoga i le faiga o ona faaiuga. Aua so o se faamasino lava e faatauto, na te tauaveina le tofi faafaamasino, o lana tautoga e fai i luma o le Atua, e na te faia, na te tauaveina lona tofiga i le faamaoni ma le amiotonu. Ia aua ne i faia se faaiuga ma le faaituau, po o le fefe, ia po o se isi lava itu alualua. Ia, ma o puipuiga uma ia o lo o totonu o le Faavae, e ia mausali ai le Faamasinoga i lona tulaga tutoatasi. Malo faafetai. Malo Leiataua. Taua ia o le o le vaega lea ua oo i ai lau faasoa e pei foi ona aumai le tofa e tamalii ma le faautautaga. O le faigamalo na finagalo i ai outou tuaa ma o tatou matua. A i ai la se isi na te fesiligia le faaiuga a le Faamasinoga, ua ia fesiligia matua. Afamasaga, o le a sou taofi? Faafetai, e saolele lava le saunoaga, o lea foi ua ua toe faamanino atili e le Susuga ia Leiataua le vaega lea i le le to i le i le i ai o mea foi lea o agavaa faapitoa e le faigofie ona ia ma le mo le tofiaina o latou e faia le galuega faapitoa lea. O lea foi ua saunoa ia Leiataua i le tulaga lea foi lea le democracy and rule of law, e o faatasi mea na. E o faatasi le faatemokarasi, lea na tatou talanoa foi i muamua, o tagata e pulea le atunuu, e le pulea e se tagata toatasi, e pulea e le atunuu atoa. O latou e fai faaiuga e ala la i faiga palota ma tulaga lena. Ae o faatasi la le pule lena ma le mea lea o le rule of law. Na e silafia le mea lena. Lona uiga, e mulimulitai ai Tulafono. Ae a silasila i ai i Tulafono lea e fai i totonu o le, pei lava ona silafia o Samoa e faavae i le a? Faa-kerisiano. A ia. O Tulafono la ia a silasila i ai, Tulafono uma a le Atua lea e i ai i totonu, o le upu moi lena. Leai ma se Tulafono i i e le o Feteenai ma faavaea Tusi i le Paia. Tulafono a le Atua. Ona o lena e silafia o Samoa o le atunuu e faavae i le faakerisiano, e i ai le Malo o le Atua, lena e silafia, le Malo o le Atua. E i ai foi lana Tulafono, Tulafono e 10, lea na faavae mai ai le nuu o le Atua, o latou na lea sa tauaveina le finagalo o le Atua, ina ia iloa e nuu ese, a, ia sosoo mai ai ma le talalelei. Lea foi la ua mulimulitai ai le tatou, ae o faatinoga la ia e i ai pei o le Ofisa o Faamasinoga lea ua faamanino e le Susuga a le Alii Loia, ia le tapenaga lena ina ia mafai ona faia le amiotonu, ina ia mafai ona maua e le atunuu ni faaiuga e fai i luga o le tomai ma le atamai ma le poto o lo o i ai ma le faamaoni. Tatou toe foi i tua i le, o le a le mea lea na fesili ai ia Solomona? E ese le taua o le mea lea o le faamasinoga amiotonu i le Atua. A, tatou tilotilo i ai. Na fesiligia ia Solomona ina ua tulai mai, po o le a le mea e manao ai. E manao i le oa, mamalu, po o le poto. O le a le tali a Solomona? Na e silafia mai Solomona, aumai le poto. A o le a le faaiuga o le tala a Solomona? O le tatalo a Solomona, ina ia ou iloa faamasino ma le amiotonu lou nuu, lenei nuu tele. Silasila, e i ai le mea e manao ai le poto. O le a? E le i fai mai e saili ai ni oa ma ma a uma mea. O ina ou iloa faamasino lou nuu ma le amiotonu. A, e faavae faapena la le mea lea ua mulimuli ai tatou i faiga Malo lea e i ai nei. Tatou tilotilo, e lelei lava tatou foi i le Tusi Paia aua o i ina lea e i ai taiala nei. O Samoa e faavae i le Atua, o le atunuu e faavae i le faakerisiano. Ina ua omai le nuu o le Atua mai mai Aikupito ma ua ua oo i Kanana, o ai o ai tagata na na faaaoga e le Atua e taitaia lona nuu? Le tusi o Faamasino. A, 400 tausaga o pulea ma taitai e faamasino lea na tofia e le Atua le nuu o le Atua. Se i tagai i le taua tele i le Atua o le mea lea, faamasino amiotonu ma le Tulafono. Aua a leai se Tulafono, lona uiga o le a pule lava le tagata i lana mea e mafai. E mafai ona i ai se pule? Leai, e le mafai. Lea e tau o le law of the jungle. A ua alu lava le tagata ia e fai. O le Malo la o le Atua e faavae i luga o Tulafono, o le finagalo foi lena o le Atua, lea e taitaiina ai ia faigamalo malamalama e pei lava ona taumafai atu ai. Tatou toe foi pea i le Tusi Paia, pe afai e fesiligia pea le taua o le mea lea o le faamasinoga, e taua i le Atua. Taua i le Lea foi e silafia lelei. Ae E lea foi, e tatau le ta, pe afai e moni le tatou, o tatou o le atunuu kerisiano, e tatau le tatou tilotilo po o le a le finagalo o le Atua lea na faaalia i le Tusi Paia, ia ma lona faaaogaina o le nuu lea sa fai ma ona nuu. E i ai le Tulafono a le Atua, e i ai foi ma lana faamasinoga. O lea foi e silafia lelei lava, o le a le isi faalupega o le Atua soifua? O le faamasino amiotonu, o le faamasino sili. Taua tele, aua uma atu lau tala i le mea lenei, leaga sa ou alu e ave lau, si au molimau foi i le Komiti foi lea lea na o e tauanau le atunuu e talia Tulafono foi ia lea na manao le Malo lea e vevesi ai nei. I le taimi lena, na ou alu e ave si au mau, ae te i ua fesili mai se tasi o le Komiti lea ia te au, mai a Fausaga, o le a le mea e te tautala ai lava ma e taua le mea lea o le justice? O le a le mea lea e tau o le justice? O le justice o le faamasinoga amiotonu. O avatu ma fesili mai ia te au, fai mai, o le a tonu lava lena mea o le justice? Ou fai atu, e sau mai le upu Peretania, o le justice, o le a le uiga o le just? Amiotonu, sao, faaopoopo loa lea i ai o le justice, na maua ai lea o le faamasinoga amiotonu. Ia o le mafuaaga lena, leaga o le Atua, e i ai lana Tulafono, o le Atua o le faamasinoga amiotonu, ma o lona finagalo foi ia faapena ona pulea tatou. Pe afai e moni a tatou tala, o Samoa o le atunuu e faavae i le Atua, faavae i le faakerisiano. Ia ona faaopoopo atu lea, e leai lava se isi mea tatou te alo ai, na o le e manaomia le faamasinoga amiotonu. Ma o lea ua tapena lelei e le tatou Faavae, amata mai le Faavae, tapena mai ai tapenaga ina ia maua e Samoa ia le faamasinoga sili ona amiotonu. O talia la e o tatou matua, ona o le gata o le faakerisiano, ae o le mea lea na nofo filemu ai le atunuu. Pei la o le mea lea e saunoa ai le loia, o se la e faatautee le faamasinoga, o le a faatautee i matua na tapena ma. Lau Afioga, lau Afioga o le fouvale le mea. Fouvale. Fouvale ma le tetee. Ma le tetee. Malo faafetai. Saleula, pei lava o lea ua matala ia sega le tatou mataupu i le vaavaai mai a le atunuu ma le sila maimoa. O le, o le manatu lea sa faatu mai e le, e le alii loia ua aumai foi le, le faalau i le Afioga ia Afamasaga, nai outou tuaa ma o tatou matua, mamao lo latou silasila. Talia le faatemokalasi, talia le faakerisiano e filemu ai. O le uiga la o lau tala, pei e foliga mai la o se e faifai i le faamasinoga ma tetee, o lea e tetee i o tatou tuaa ma matua na faia le mea lea. Malie. O le tulaga moni lava lea ua manino foi le saunoaga a le matua o le Usoalii faapea ia le Susuga ia Leatolesa, o na talia e o tatou matua le faigamalo lea. O le tulaga muamua, o le o la e taui i le amiotonu. Ia tatau ona sao le lea le, le Tulafono lea, le faatemokalasi, aua e le tasi se ituaiga faigamalo. O lona uiga, na tatalo tatou matua ona e faavae foi le Atua, faavae Samoa i le Atua. Malie. Le gata la o la e fai paaga o tatou tuaa ua tofa mai tia ma le Atua, a o la foi e fai paaga ma le faatemokalasi. E le o faapea la ua magoto faasiuofanua lo latou silasila mai. O i la mutu e lelea pea. O la e faatali po o ai se e tauagafau e mafai pea ona siisii le amiotonu. A o ai foi se isi e taliaaina, ioe, ma taliaaina le latou mau. Afai la o lea, ia lea ua tatou vaai, ua tatou vaai ua taga le tafili ua aliae, e fiu e natia le tufanua, e aliae lava. Faafefea ona e iloa? E mafua lou taliaaina o le finagalo o matua ua tofa mai tia. O le manaia ia o le mau a le Isaia e 5. A e silasila i le Isaia e 5 o lo o faamatala mai ai fai mai, Talofa e ia i latou ua avea le malamalama ma pouliuli, ae ua avea le pouliuli ma malamalama. Talofa e ia i latou ua fai le mea lelei ma mea leaga, ae ua fai le leaga ma le lelei. Talofa e ia i latou ua avea le amiotonu ma mea sese, a ua avea foi le sese ma le amiotonu. Ua e silasila ua numi le fa. Feaveai. O ai faasaosaoa? Tatou toe foi lava i le saunoaga a le Ia Taualesa i le Tulafono lea ona o la e i ai le Faavae. O ai na faua le Faavae? O outou tuaa. Fea na fau mai ai le Palemene? O fea na utu mai ai? Na utu mai le lagi. Aisea? Ona e faavae Samoa i le Atua. E vaai le manino ia. Ana seanoa e sese lo latou taialaina o lo tatou sa, se ua magoto tatou i lenei vaitau. Ae faafetai ia au ia, faafetai i tuaau o tofa mai tia, i le mamao o la outou faatofalaiga ma lo outou silasila ina ia fealofani lenei tupulaga ua tatou sapi ai nei. O ai tatou tatou te toe saeina ai le mea ua atoa? O ai tatou tatou te toe tau fonofono ai fua ia le faavae o la e atoa? A o ai foi i tatou tatou te le migao ai i measina ma measili ua tuuina mai e outou tuaa ma o matou matua ina ia see folau ai lo tatou sa ia tau i manu. O lou lava la vaivaiga, e faavae mai lava ia tatou matua i le moomooga ia manuia i tatou, ma e aua ne i o tatou taliaaina lo latou afusesina, na latou tulivae foi ma tuu i le Atua, ina ia aua ne i avea le mea lelei e avea ma mea leaga. Malo faafetai. Ese le taua o le tatou faasoa, aemaise le tofa ua tatala ma faaeva aua le maimoa mai o le tatou atunuu. Nei Ataua, ia aua e pei o le isi manatu foi lele, talanoa ia faafaigofie, o le manatu faaletagata. Ua aumai le isi vaega o le faaiuga a le Faamasinoga, ua latou faamanino i lana Afioga i Le Ao o le Malo ona tiute. Ae pei faapea mai le mau a i latou o lo o faifai i le Faamasinoga, e, ua le mafaufau i Le Ao o le Malo. E pei lava ona tau aafia ai foi ma Sosaiete a Loia, pe fai mai ua outou siita i Le Ao o le Malo. O le a se taofi? a le Tulafono. Taoto ia le lo tatou atunuu ua iloga Samoa i ona taotoga e le toe tau faamatalaina. A o le a le silasila a le Tulafono? O le a le mea e tatau ona fai? Fai le Tulafono pe fai le mea lea e talitonu le tagata e lelei lona manatu? Faafetai Tapuala. Manaia le saunoaga a le Afioga Afamasaga i le taimi ua fano. I le taua o le Faavae ia ma Ofisa o lo o aumai i totonu o le Faavae a latou tofiga. Atonu o le tali o lau fesili mai le perspective pe mai le mea o lo o tutū atu ai ia sui o le sosaiete o loia, ia o lea sa faamanino i le taimi sa finauina ai le mataupu mulimuli lea i luma o le Faamasinoga o Apili, sa faamanino e le loia, le QC lea sa tulai mo le sosaiete. O le taua o le Faavae ma le rule of law e pei ona saunoa ai ia Afamasaga, o i ina e taofi mau ai le nonofo filemu o tatou tagata pe a tatou faatauaina le Faavae ma ona aiaiga. E leai se tagata i totonu o Samoa e pule i le Faavae. Pule i le Faavae. O tatou Pe i luga o uma le lava, Faavae. Pe i luga atu o le Faavae. A o tatou uma lava, ia, tulou ia le tofi Ao Mamalu o le Malo, ae amata mai le Ao Mamalu o le Malo seia paia le Tagata lautele. Tagata pito itiiti o le tatou atunuu, o tatou uma lava, we are servants, tatou te auauna i le Faavae. Faavae lea e faatauaina ai le tatou tapuaiga i le Atua. There, we are not masters of the constitution. We are servants of the constitution. Aisea? Ona o le constitution, tatou Faavae, lea e faataua ai le tatou tapuaiga i le Atua, o le tatou faatuatuaina o le Atua. Ia, o lo o aumai foi i totonu o le Faavae ia aiaiga tatou te nonofo filemu ai i le tatou fesootaiga faa-sosaiete. E le o se aatu la le finauga a le Sosaiete a Loia i le Ao Mamalu o le Malo, ona o lo o manino i le matou folasaga lea sa ave i luma o le Faamasinoga o Apili, o tatou uma lava e tatau ona tatou tepa taulai i le auala e faamamaluina ai ia le tatou Faavae. Ia, ma e faatauaina upu o lo o i totonu o le faatomuaga o le tatou Faavae, o Samoa o le atunuu e faavae i luga o le Atua. I le ma lea, o le faatinoina o le faatautoga lea sa fai i lalo o le faleie, lea ua tau e tatou o le faatautoga i lalo o le faleie, e le o le mea tausili ia le i ai o tagata uma ia o lo o totonu o le Faavae, ina ia mafai ona faamamaluina ai ia le faatautoga lena. O fea lava e fai ai? O fea lava e fai ai. O le mea pito sili ona taua, o lo o faafofoga le Atua i le tautoga lea sa fai a le Ofisa o le Malo. So, o le mafuaaga lena. O lea lava la e mulimulitai i le Faavae. O lea lava la e mulimulitai i le Faavae, lea o lo o faatauaina ai le tatou faatuatuaga ma le tatou tapuaiga i le Atua Soifua. A tuu la, a tatou vaavaai la faapena i le tatou va ma le Atua, e leai la se tagata e E i luga atu o le e i luga atu e tatau ona faataua atu nai lo le tatou Faavae ma le mea lea o lo o faamausali mai ai. So a faapea la o le sa'i mai o nisi o le tatou atunuu i le faatautoga lea sa fai, e sa'i ona e le i auai se tagata. Ia, o le tali lena sa, o le folasaga lena, ia sa fai e le sosaiete lea o lo o totonu o le Faavae, e le taua atu le tagata i le Faavae, e le taua atu le tagata i le Atua o lo o ia faafofogaina le tautoga a le tagata. Malo faafetai. Aua e pei o lea na taua i si o tatou polokalame talu ai, e pei o tofiga nei, o le auai e molimau, ia ma le faamamaluina. Pei o le a fai mai le Faavae. Ua pei o nisi foi lele o mai e molimauina ma faamamaluina. Ae a e silasila Afamasaga i ai i le aso o le faatautoga lea, ola ni tagata Samoa na i ai. Aemaise o le aufaigaluega totofi a le Atua ma e sa i ai. Pei la ua tau lagona ai le upu foi lea, ia o ai la se isi e toe sili? Samoa lea ua atoa, Samoa lea ua aofia, aemaise itumalo ua ave le latou faatuatuaga i le Vaega Faaupufai lea. Tofa Afamasaga. E sao, saolele lava le saunoaga, ou te iloa lea ua faasolo lava ina, ina, ina manino le, le mata o le vai i nei mea e felauai solo ai ia tuuaiga. E leai lava ma se pea ona saunoa le susuga a le alii loia. E faigofie lava le faalele ia. A o i ai se mea o faamaonia ai nei mea, ia aua lea e fai atu lava e leai na ona faalele lava. Ae saolele lava le saunoaga i le tulaga lena, o le faatinoga lea na fai ai i fafo, na ala ona fai i fafo ina ia faataunuu le faavae. Faavae. Ina ia, ina ia mulimulitaia le faavae a Samoa. Le faavae lea lea ua manino po o ai na latou faia, ia ma le, ma le, ma le taua. O le ogatotonu lea o le tatou faigamalo. O le mea lena na ala ai ona fai i fafo i le aso lea, leaga e fai mai le faavae, 45 aso, a le faia e le faatautoga lea, ua le aoga le le faiga palota a le atunuu lea na faaali ai le latou finagalo. Ou te manatua ai le, ou te manatua ai le saunoaga a le Alii Faaola, le mea lea na fai. Lea na fai atu e le Alii Faaola ma tuuaia ua sau e talepe le Tulafono. O le a le fetalaiga a le Alii Faaola? Ou te le i sau e talepe le Tulafono, na ou sau e a? Faataunuu. Manino lava, faapea la le mea lea na fai i fafo. Taatia ia po o le a le auala na faatino ai. O le faatinoga o se mea, na e silafia, ia o le mea o le vaavaa le mea lena. A o totonu, o le a tonu lava le agaga ma le manatu lea na fai ai, faataunuu le faavae, ina ia aua ne i fai fua le finagalo o le atunuu lea ua uma ona faaali i le faiga palota. Ma o le o le mea lena e oo i ai. Ia lea la manatua, talu ai le le usitai o le isi vaega lea, lea la ua lea Ua le iloa po o le a faafefea ona ua le iloa ona fai. Aua a faatino lava le faavae ma le Tulafono a Samoa, ia o lona uiga, e toe fai le faiga palota. Pe afai o le tulaga lena, ia, o le mea la lea e fai pei ona fai atu, faatinoga ma le faataunuuina ma le usitaia o le faavae, lea na fai ai lena tulaga i lo le tau aumai o na mea, po o fea na fai. O le mea na ia o le mea o le mea foi lea i fafo e afifi ai. Ae pei ona e saunoa, na matua mamalu lava ma matagofie, uiga ese foi, e ese le manaia i le tilotilo atu i le i le, i le faatinoina ma le faataunuuina o le tatou faavae e ala i le, po o fea lava e fai ai. Faatinoga. Faatino. Malo Ala o le Tulafono. Malo faafetai. Saleula, o lea lava ua amata ona tatou vaai atu i nuu lelei, ua ataata mai tauleleia. Pei foi ona malie i saunoaga a le alii loia aemaise foi le Afioga ia Afamasaga. Pei la e foliga mai e pei e tau pepelo laitiiti lava le fua lea e tausisi mai e o le le faamalu o le Ao o le Malo. Ae pei e foliga mai o le mea sao lava lea e tupu, ua le faatautoina latou. Ah, pei la e foliga mai o lea e tau faaaoga mai si toeaina e fetosoaina faapautolalo i ai le mataupu. A o lea la ua aliali sao lava, o le le o atu o latou i le faatautoga. O le a sou taofi? Faafetai, faafetai i le... I totonu o le potu lea na fai ai le faamasinoga a Pili, pei ona ou fai atu e fa QC na i ai, sa saunoa se tasi o QC o le isi pito ma fai mai, e mafai lava ona oo i le 46 aso fai ai le faatautoga i ina. E mafai foi ona me'i mai i le fa, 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 ioe, fenumiai faapena le vaega. Fai mai loa le QC a Sosaiete o Loia, manaia o lana mau, fai mai, o le 45 aso, o le poloka sima ua mausali, e le mafai na sii, sii i luma pe sii i tua, e mausali. Na matua oo ia te au le atamamai o outou tuaa ina ua saunoa le QC lea, le palagi, ai na iloilo ma vaavaai, fai mai lana tala, e mausali. Faafetai o tatou matua i le fuafua mamao o ni vaega mausali mo anafea, mo tatou taeao lenei. Aemaise le mea lea ua tupu. Ua fenumiai i pe alu i luma, pe alu i tua. Faafetai foi ia i latou na ae se tofa i se taimi itiiti. Ai o le poto lea faa-Solomona lea na saunoa i ai le matua o le usoalii. Aua ana seanoa faatali-teisi ia, e le see lo tatou sa, e paulia i le aau. A o lea na latou toe tomanatu, toe filitagaga, ona afifio mai lea, fai le lima. Aua o lea na, na o le agai mai lava, toolia tatou le aau, Toe fesuiai, o toe fai le fono, toe omai le lima, aumai agai mulimulitai a le Faamasinoga. Mulimulitai foi ia ina ia uumau pea lo tatou faavae. Faavae mausali lea na fai mai le palagi. O le poloka sima e le mafai ona sii i luma pe sii i tua e mausali. O le mafuaaga la, ona o outou tuaa sa fauina le faavae lea na saunoa i ai ia le ia Tauasa ona o le faatemokalasi. O se faigamalo e sili ona fealofani ai le atunuu, ae silasila ai foi, na salani lava e le Atua e faavae i le Atua. O lea la, o tatou uma o auauna mo le Malo o Samoa. Ma le faavae. Ma le faavae. E leai ni master. Ioe. Afai e te afio mai e i lou master na e sau ma oe i lou aiga, ia tuu lou aiga e afio mai e fau Malo o Samoa, o tatou auauna. O le taimi e te ulufale mai ua i ai ni tofiga mamalu a le atunuu i so o se tupu e te tupu i lou aiga, e te agai mai loa i i, o oe o le meafaigaluega a le Atua e te auauna mo Samoa. Aisea? Ina ia tumau ai pea le manuia o le faavae lea na osia e tou tuaa ma o tatou matua. Malo faafetai. O le, o le ala e te ioeina lou manatu faatauvaa lea na avatu, e sese le fua lea e tau faaaliali mai, ona o le le faatautoina o latou. Ia o le mea moni lava ua taalo foi i le tino ua le taalo lelei i le polo lea, lea na aumai tatou te taalo ai ona fai lea o nisi tifiga e ono nunu ai foi le toau ia ma afaina ai le agai i luma o le tatou atunuu. Malo faafetai. Ona o le tatou taimi faatulagaina, e ese le taua o lenei mataupu e pei lava ona tele lava. Afai e 2 i le 3 tausaga o nonofo outou tuaa ma o tatou matua e faatulaga le mataupu lenei, e le o se taimi itiiti foi e talatala ai ona faalau. Pei la ona manaia le tatou faasoa ma le avatua o le tatou mataupu. Lau susuga i le alii loia, ia, manaia lenei laolao, aua e le o E le o siita le faamasinoga, pe tali aa mai, e oo foi i le faigamalo ua tulai mai. Ia, a o lau susuga o le alii loia, sii le tofa i le fautuaina o le tatou atunuu, aua afai o lea e matau Samoa i mea ia e tutupu, ae sao mea ia, ua tatou tatala le avanoa ia Samoa, pule lava oe i lau faauigaga o le tatou Tulafono. O lea ua solomusa i taitai ona fai le mea lea. Lau susuga i le alii loia. Faafetai Tapuala. Manaia tele ia le manatu o lo o auga i ai le tatou talanoaga i lenei itula, o le faatauaina ma le faaaloaloina o faaiuga a le Faamasinoga. Tasi lava le vaega ou te fia faaopoopo atu ai, ua manino ia saunoaga a tamalii nei i le tulaga faafaamasino. Toe tasi lava le vaega lea, e le o le malosiaga o le faamasinoga ma le alii ma le tamaitai faamasino e le i tuuina mai faapaganoa i lalo o le faavae. O lo o i ai ia auala e mafai ona tatou fesiligia ai ia faaiuga e aumai e le faamasinoga. Ae le o le auala la lea e faatino nei i totonu o le tatou atunuu. E le o le tatou o i luga o upega faatafakilagi ma faaali ai a tatou manatu e faatautee i faaiuga e tuuina mai, po o le tatou talatalanoa i luga o ala ma faaali ai ia tatou manatu e tatou te le auai. Ia, ae o le auala o lea o lo o manino lava i lalo o le Tulafono, e tatou te toe foi lava i le faamasinoga o latou e fofo alamea pe a faapea e i ai se faaiuga ua le faamalieina ai ia lou tagata, ou te toe foi lava e faaaoga lou aia e toe fesiligia ai e ala i le apili. Ia, pei ona saunoa Afamasaga, a faapea e i ai le iloiloga muamua ua tuuina atu i le iloiloga o le apili, ia, o le iloiloga mulimuli lena ua le faamalieina, ia malie ua faalava le amoa, ona o le faataatiaga lava lena i lalo o le Tulafono, o i ina e guta ai le aia o le tagata. Ia ona tatau loa lea ona tatou talia ma tatou faaaloalogia ia le faaiuga e aumai, ina ia mafai ona faatauaina le ituaiga faigamalo lea ua tatou i ai, o le faatemokarasi mo le nonofo filemu o tagata o le tatou atunuu. Ae o se toe faafonofaapipii atu lena i saunoaga manino a tamalii nei ua uma ona faaalia. Malo faafetai. Ia, le atunuu e, o lena ua e faafofoga mai i le taumafai atu a le tatou laulau nei, matua Usoalii, faapea foi Saleaula ma le susuga i le alii loia, e faapupula ma faamalamalama. Lea la ua tatou mau, talofa e nai outou tuaa ma o tatou matua. O lo latou faatuatuaga, lafo mai outou tauau ma i tatou, faaaloalogia sa latou upu. Mea tonu lava lea e tau o le kali, foi lele kali aa i matua, a, mo le kali upu. Afai e te tetee, ia ma e soona lalafo upu i le faaiuga a o tatou tuaa ma matua, ia, leitioa a tautala soo i ai ia nisi, a, o le tagata malamalaia, ia e pei e faigata ia upu, a, e pei ua, ua mamafa ia upu. Ae ua oo lava i ai lafoga a i latou o lea e tetee. Ae le atunuu e, ia, atonu e maua pea avanoa i le lumanai, e sasaa ai le uta, ia, ma feliuai ai le tofa, fetuunai muniao, ina ia e manino pea i lo tatou faavae na fai e outou tuaa ma o tatou matua. Manuteleina lau faasausauga i lenei afiafi, ua taualuga le tatou polokalame o le Sa o le Pule, tatou toe feiloai i na vaiaso. E mo le taimi nei, ia, tofa ia, soifua.